Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramnok chari ngasi amuk logbirasi Tingkhanggi Leirang kuntra suba tangkal Rita ga loinana imungdugi laisingdu khurumlaba matung loiraduna imungda changlai mangol karakpagiduda laijidu punsibana hairakpadu khangning ningsinglai hathu nine Rita su chatlambadu chapleplaga kaidore laijisu khitang ikaina hairai Dadana furadasu nungtigi dukthau haireni furadasu duktharu kise Laizagi wadu tabada Ritadu pukning khanglung nushi mamitta mapi ira cheli khonjel du tablapna Sanana furada dukthau hairiba Laijisu makok nomlaga Rita sumaithong makshina lao tharurasi Asi hairaga Ritadu mang tharaga chatki fura mamang duda leplaga Laiza, lao, waido nini na ngasay na tiram labani. Nang may chukalamu, nini imungdagi hayra kara laurukige. Asi hayram laga Ritado imungda hatu jensin ki, laijisu jangsin na duk candle chukat na furadra yeng laga wakal da sukali. Sibu kanagi fura oizano, ngarang dadana di ima hay kigumdaw kibani. Moy mamadi sida numit yung gema laibas na tro. Hingliba mibu fura sana brane. Kangdreda. Moi infasidi pura mawong amani ming oiramgani sida fazana tharise aina larik hiramnadiko khangadamni talaktu Rita su haira hapa plate ama puraktuna laizana candle thalibadugi mangda thammi laizadi adu ubada amukke hena gyan ngawkre tingak yengi Rita du tablap haira laiza khurumu laiza suma sadi thak na gyan men tada furadura tapna khurumi Laizana kurum ki baga Rita su tarak liba mapidu fatfat taitoi Laiza su tapna hogalai Rita ga Laiza ga su yumlom da amuk changminarai Laiza su masadu iching chinglai asingba khangninglai adubu ngarang te yumdura lakpo oibana hek hangba su ngamde wakal da chingnana moyi ka da changlai punsibadu room da leiramde Punsiba leiramdabaduda gyan tare khalaga sorama sangna holaduna firol du sasat hongdoi aduga phamung du thariba domda changsilaktuna seran turan leiriba mondu haifet semi mana khangba mondu simge hek tawbaga chaplepi mondu khangpai pekatli ngarang ranbi da pi kiba sengau du leirambadu ubada mamitu khanglaw lakthoklaga aibu ngarang taranbi da pi kidaine aduga sida mu leiramsina kanana muk thamliba Paisa duri yauri basala. Asi hairaga Laiza su sengau du hangdoktuna yengi. Paisa singdu mapop kaidana yauraga leirambatuda. Aima, paisa si Ningthouja biyu haikraga taran mira taurishina kari. Ngarang taran mira thokmina kibadu asigi sakta nuksida basgini ko. Mana mun bi horzalo taurishibo. Asi hairaga Laiza du peri taura Rita na chakum da cha haihobado muk khangning ningsinglai sengau du mon makhada insilamlaga hatu amuk makhada kumlaktuna mayamgi cha yeli ngasi di maulakpa numit oibana kendragi mi lakpasu sakhang mai khangnaba oina laijabu cha yelhali punsibasu firol nana setlaga makhada kumtharai chakum da hana prapap changlai laijanu makhada fan tharaga famduna henjang semlaga lerami punsibadu thongjin mayadura leplaga nine aigi cha yokteda Punsibagi khonjel du tabada laizadi machindu sugalai Rita su mamaidu sat laithorai punsibadu mafi honglaga thorakpadu ubada Haima sana chaga lairi nafi hongliduna kadaida chattoiba Punsibadu mamitudi laizadi yenglaga Asoifo koitholuge tawbani Yam koina koithokanu ngasidi sarna bamonga kawraga thongandori kuiroida Laiza nang dadagi chase haibikrone Laiza su fukhawgalaga chadu hairaga mamai satlai thoraktuna punsibagi manakta prap changsilaga mamai du non khatabi tablapna dada chasda leire Laiza na hairakpadu tabada punsibadu hendoktuna chatpa ngamde nokmi tawraga mamittu suklapna Laiza da nungshina yenglaga chadu tapna lawi Laiza su mamai du fatlai thoklaga magi phamduda famduna henjang semlibadu makha tana semi Punsibasu kaptu pairaga chakum da changsilaklaga dining chair da famlaga laizada yengna cha du thai Punsibana chakum da cha thakpasi ngasina ahanbani Rita di ingakna punsibada yengi punsibana laizada yenglaga cha thaklibadu ubada Rita du nokfet tawraga Sana cha du khara hayalakisiro
Punsibꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯪꯇꯥ ꯇꯥꯏ꯫ ꯌꯥꯔꯅꯤꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯒꯦꯁ ꯔꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯣ, ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯁꯤꯗ ꯕꯦꯡꯒ꯭ꯂꯣꯔꯗ ꯆꯪꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯕꯕꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ, ꯔꯤꯇꯥꯁꯨ ꯉꯛꯅ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯉꯔꯥꯡꯇ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯁꯔꯅ ꯌꯥꯔꯛꯇꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯁꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯆꯦꯞꯊꯔꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯇꯞꯂꯞ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯦꯅꯦ, ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯒꯦꯅꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯏꯃꯧꯅ ꯍꯪꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯍꯪꯉꯨ ꯅꯦꯅꯦꯗ, ꯀꯣꯏꯒꯅꯨ꯫ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯀꯨꯞꯊꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯗꯨꯛ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯊꯥꯔꯝꯕꯗꯣ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯐꯨꯔꯥꯅꯣ? ꯔꯤꯇꯥꯁꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯈꯪꯃꯛ ꯃꯛꯁꯤꯜꯂꯤ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯞꯂꯞꯅ, ꯅꯪ ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯐꯨꯔꯥꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯉꯛꯆꯥꯅꯅ, ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦꯅꯦ꯫ ꯔꯤꯇꯥꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯈꯪꯂꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯍꯪꯒꯠꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯃꯀꯣꯛ ꯊꯦꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯍꯩꯃꯥ, ꯅꯪꯕꯨ… ꯍꯥꯏ, ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ? ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯍꯧꯏ, ꯆꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎꯅꯦ꯫ ꯔꯥꯁꯤꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯒ ꯔꯤꯇꯥꯒꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯞꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇ꯭ꯔꯦꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯆꯥꯁꯤ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯍꯩꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯔꯥꯁꯤꯗꯨ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯈꯪꯗꯦ, ꯈꯔ ꯍꯦꯛ ꯍꯩꯌꯨ, ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯎ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯆꯥꯗꯨ ꯍꯩꯅ ꯍꯩꯅ, ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ꯫ ꯔꯥꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯂꯣꯟꯆꯠꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯪꯉꯨꯅꯦ ꯅꯣꯏꯕꯣ꯫ ꯆꯥ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯟꯅ ꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯞ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯕ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯩꯕꯨꯔꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ? ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯔꯤꯇꯥꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯦꯗꯥꯝ, ꯁꯔꯅ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯦꯟꯖꯥꯡ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯕ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯀꯞꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯄꯨꯡꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯔꯦ, ꯑꯩ ꯂꯧꯔꯨꯔꯒꯦ ꯃꯦꯗꯥꯝ꯫ ꯅꯪꯅ ꯀꯥꯎꯔꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯁꯨ ꯌꯥꯏꯗꯅ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯧꯁꯤꯗ ꯀꯞ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯕ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯗ꯫ ꯍꯩꯄꯥ ꯁꯥꯔꯅꯨ ꯔꯤꯇꯥ, ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ, ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯃꯄꯨ ꯁꯥꯔꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯔꯥꯁꯤꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯐꯩꯔꯞ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯆꯤꯛꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯅꯟꯗꯣꯅ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯃꯣꯡ ꯍꯥꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯕꯕꯥ, ꯑꯩ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯔꯥꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗꯤ? ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯕꯕꯥ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯅꯪ ꯀꯀꯥ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯀꯀꯥꯁꯨ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤꯅꯤ ꯕꯕꯥ꯫ ꯁꯅꯥ, ꯉꯔꯥꯡꯇ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯒ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯒ 5ꯅꯤ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁ, ꯆꯠꯇꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯕꯕꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯠꯂꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯕꯕꯥ? ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯤ ꯁꯅꯥ, ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯁꯅꯥ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯃꯧ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ, ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯥꯗꯁꯨ ꯃꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒ ꯆꯥꯅꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯣꯏ ꯕꯕꯥ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥ ꯅꯨꯡ ꯑꯝꯇ ꯂꯣꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯧ ꯑꯅꯧꯕꯤꯅ ꯂꯣꯟꯕ ꯆꯥ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯦꯗ꯫ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯟꯗꯣꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯗꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯅꯟꯗꯣꯅ, ꯌꯥꯍꯧ ꯊꯦꯡꯂꯗꯤ ꯊꯛꯇꯕ ꯇꯥꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ, ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯊꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯆꯥꯛꯄꯨ ꯂꯣꯏꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯂꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯁꯣꯐꯥꯗꯨꯗ ꯉꯦꯛ ꯐꯝꯊꯔꯒ, ꯑꯁ, ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯤ, ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯕꯗ ꯄꯨꯡ 1 ꯇꯥꯔꯦ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯗꯣ, ꯕꯕꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯉꯟꯅ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯌꯥꯝ ꯉꯟꯕꯒ ꯁꯥꯗꯅ꯫ ꯍꯣ, ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯣ, ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯏꯁꯧ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯁꯨ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯨ ꯀꯧꯔꯣ, ꯍꯦꯟꯕ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯈꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯔꯟꯗꯨ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯒ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯌꯥꯔꯦ, ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯈꯟꯅꯔꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯣꯛ ꯊꯥꯗꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯐꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯀꯥꯔꯟ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯁꯤꯅꯤꯍꯦ ꯅꯪ꯫ ꯀꯥꯔꯟ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ? ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯟꯗꯣꯅ, ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯦꯟꯕ, ꯀꯥꯔꯟ ꯉꯥꯡꯂꯅꯨ, ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯗꯤ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯥꯇꯨ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ 5ꯅꯤ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯁꯦ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯂꯒ ꯑꯝꯇ ꯍꯣꯠꯅꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯕꯕꯥ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫
Hoi baba, ado chatpagi wafamdu kamdauba yaroidro. Yaroi haimi sana. Dacho, kari matangino. Tanjadura Rasisu tafing changlai sanaramliba waridu sunghang hangdana magi thokpa hanglai. Moi baba Ras Imphal thorei. Nandodu ingak ngakna. Ha, Raspo. Rasidu Nandogi manakta satfam tharaga. Ningthem hairido leminaba yam nungaite hairine. Inamana hojikta call torami. Punsibana mayek sengna haidrabasu Bangalore changi haibagi maram Rasigi wadu tabada Nando gyan khangta tai. Punsibada khangyeng yengi. Nandona kumdringai ahenbana oina sat kumlai. Chanaroi. Aina dina hana ai changlagi haidabro. Da chona yadabaini. Mi da Ningthem da mabuk yam phabani. Ima ibai rasta katukaran khar tarongani. Adunani da Ningthem da lana lobiganu. Rasidu khanglaw lawrai. Henba mathong maram khangdana wa nganganu. Magi Ningthem haido mit yeng na yenga mai chumchumdi. Punsibasu khonjol da tablapna. Yarise, asigi warisi toase. Makha tanaragumse. Aiga laijaga hayeng Bangalore da changlani. Ahen madu kemta khumdabi satka hairai. Hoi, aduna fare dacho. Honeymoon chathoro. Nando du khanglaw lawrai. Henba. Rasidu khonjol da taptharaga. Sana luhungba numit mangani sudribanina yumdagi chathokpa nungaiteda. Nando su haizilai. Aduni mama, aina su hairamnibani. Nachanupasi nangna so mukhayo. Chattaba yadabaini. Hayeng chatlaga chakauba hayengni ngasigumada thorake baba. Rasidu mapukningdadi penjaribani adubu laijabu yam nungsiba sai. Khangdi. Aikhoidine nang chatlasu imaudi pukiba yaroi. Aikhoina haibana nangna yadrasu imaudi thambiramu. Ahen badu gyanmen tade mayambada munne yenglai. Tanjaduda laijasu cha puraga changlai. Ima, somda cha thakdaba mi lairibra. Haima, hauji fabu cha yenba loidriba torisibo waramlani mosi. Rasina nungsina hairakliba khonjeldu tabada laijasu ngakpa fawi ngakna Rasida yenglai. Ahen badu sat haugalak Itaima, ai thakdri, ai gemta piramu. Laijasu ahen bagi manakta prap changsinduna cha kap tumapi. Ahen basu nokfet tawraga lawi. Laijasu cha du pibaga mamaidu khanglai leithoi. Nando du hatu. Haibima, amta ngaiko, baba wa haige. Laijasu mamaidu tapna leithoraktuna. Baba, kai haige. Nando du laijada nungsina yenglaga. Sumdawbani, sanase, hayengdagi Bangalore da chattaba yaroi hairi. Aina chattabnaba haibasu yade. Adu imaubu yumda leihogera. Natragana nang sanaga chatminakige haibra. Imauna apamba hayo. Punsibadu laijada khangeng yengi. Laijana kari khumlakani khanjanai. Pukningda mi paibasu poi. Ahen basu cha thakna mayamagi mit yengdu nokmi yenglaga cha do haba sarai. Karino matang chadana hekta harisibo. Laijasu ngakti khumpham khangda mamaidu lukthaduna tumina lei. Rasina oina tap oklai. Imaudi chatkinuda aikoi goina lehausi. Mama, ngakta tumina leyuba. Imauna chatningladi sum chatkisanu. Ahen basu sat haizilai. Asengwa, itaimase dachogi nupini, imagi nupi nate. Laijasu mamitu punsibada haifet fok yenglamdana tablap khumlai. Baba, ai yumdoina lehaugeda. Dada mathanda chatkrasanu, matung doina yarage. Laijagi wada tabada punsibada mamaidu khangan hanthagi aduga wakhalda sukali. Haujikpudi adumna khumu, kaisu kaide. Laijasu wadu hairamlaga kadagi yam thuna thoki Nando su punsibadon silaga. Sana, nong nini dudi imausi lehorasanu. Nigi mamangda su fazade. Mathangda hek changminaro. Punsibasu matangdida mana yade haiba ngamdre tablap khumlai. Hoi baba. Punsibana hoi hairakpaduda Rasidi momon nokchai punsibasu fukhogalaklaga. Baba, ai thabamda chalukige. Hoi, yam lapna chathokhranu sana. Asumna punsibadu chatkre ahen basu punsibana munna yenglaga famlambadu fukhogalaga wahi amna ta hairamdana thokre. Macha makaini hek chatnakibaga Nandodu Rasidon silaga. Aina nahana nangi rasto chatpa yaroi haidabro. Nangna hek ngamdana chathankrini. Kainoma soidana thoklamgani adunani mana thoreido. Is, kainoda makhoi baba wagi wachumna ngangbiu. Aikoi su yado mathantani imung manung oibagi aduk lehanbani. Noigi mateng panglaga moi babana khalido karino. Aigi yana kaidorage. Nangi na yado jutchadi rasi atai hainawi mathok tade.
Kari maramgino mana yumda halaido du hayu. Rasidu chumbaga sadana khumlai. Ho nangi ningthem haiduna paisa nungsado mangondam ta sinadi nupa macha oibagi numidangdo yu kitang thakpado mi mayam mamangda yam thina nganglei. To aduni maram haibu. Aina munna khangba ngangni. Si to kanina hana khangkhrabani. Sanana matang cha-chadana Bangalore changnani hairaise. Kainoma di soidana leramgani khanglabani. Yare ko asigi matangda manamani nairakhlanu ko. Asi hairamnaga nando du chatkre Rasidu yam sauna hayawi. Minai miyam sini yumsida mapu sabadi Rasi aina leiringaida matik natte. Asomda ahenba sumagi kada changlai. Talaktuda ahenbagi phone du call lai. Ahenba su phone du paikhatli. Hello, Angel. Dada, kaidoramino? Kaise taude, sum leirambani. Aisu chak charaga laki torambani. Oh, adu dada, doctor ne yumda hallo haire. Ngak leiraga yumda halani. Oh, farine. Aisu thabak mayam sida lakpa nangdre. Kaisu kaidida. Imasu masayam kale. Adudi ai lagi nanga wari kharasu sanagadab lei. Hoi dada, ado horen yum yoraga hairage. Kaino ai gari puraga laktoini yumda gyan tana sanarase. Yarani dada, ai auto amde hekta halage. Yaro karan nganglakanu ko. Maya nupagi gari leirisibu gari gi auto da chatteba. Se phone thamose. Ai loisilaga ladoini. Hoi dada, ai pochai loisilukige dudi. Asumna phone thamkibaga ahenbasu sasat loisilaga hospital da chattuna Angel mamam chabu lauraga Angel gi yumda lai. Angel gi mamadu phamungda ningthina famalamlaga anidu Angel gi kada changlai. Angel gi famungduda makhong yan tharaga anidu fami Angel na. Dada, nang asai wari sanase haido kari warino? Ahenbadu Angel don silaktuna. Imasna farabanina nangsu college do changlaina kana batoro. Angel sutablo khumlai. Hauradoni. Aduga ekhoi da chodo ngarang tal hongbani. Adubu aada changdaba yadabagi hengse itei ma thamlamlaga Bangalore da changani hai. Aduri nungai roi dada. Ngarang tal honglaga hayeng chatni haridubu noina tei maduri nungai gadra. Aduni aisu khalini. Luhongam daido babana di aibu chatnaba yam haibani. Aduda ekhoi mana yadaba ibai satkibani. Adubu ibai do ngarang thore na hai. Kainoma di soina thoklamgani. Aduna ta chau chatrasu itei mana sunungai roi. Ayoina changlage sum khalini. Yai kaino dadana chatpaduna fare. Da chaugai tei magadudi thaduranu nungai ba haunade. Angel gi wadu tabada ahenbadu nokfet tawraga. Fazana layuko Angel. Kuiroida chakauba phawdoni adaidi moisu moi thokpani. Hoi ba. Adudi chalage da chauda sahaigrage. Hayeng chatpada punaba firol kharasu loisiluge. Hoi. Asumna ahenbasu chatkre punsibada call tawraga ma oina changlage haikre. Laijasu mi mayam marang tawbaduda ngasagi waridu kawkhre. Haudokna khidre Ritasu laija khangdaba manbaduda haudokludre. Nungthildu nupi mayumgi mi khara laktuna harau acha thak chaminaduna hanakre. Punsibadi ngasai chatkibadagi halaktre numidang fana thengla fawba punsibadu halakte. Laija du chak tokpaga Ritana di magi kada potharuru hai adubu laijana yadabadagi thabak mayamdu loisinminai. Thabak inkhang loiraduna laijasu moigi kada changlai. Aduk thengla fawba punsibadu halaktabaduda kaduda mathanta leibadu kire. Phamung mayaiduda famlaga wakhalda sukhali. Kaino hauji fawba halaktrisiba masaktuna nusidabane. Asuk chawba kasida ithanta lehowi khangini nganna halakpa kaidogeba. Aibu ngasai lehogi su haidoklure. Dadana chatkradi kasida ithanta kamai lehawni. As mit panglaga sum leibase kisaleda. Phaijuk manungda chingkhatlaga tumba yabrengi. Asi hairaga laijadu phaijuktu makuk phawa chingkhatlaga tumi. Anganbada leiringaida aduk yamna kibadu phaijuk manungduda mamittu pangthorakpadudadi pumamambaduda wakhaldu jajat khanjilaga amukke hena kikre. Holiba sordusu sang-sangna holai aduga masadusu humang anapi kangi masadu thak-thakni i. Talaktuda nonglei nukshichu kanna tawshilai laijasu tawfam khangda phaijuktu khangai haidu i aduga fuk amuk hogatli. Tanjaduda nongsu kanna khaglai laijasu khangpre khangi makut aniduna nakong mensilaga kanna laurai. Ima
ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯂꯒ ꯕꯥꯊꯔꯨꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯦꯜꯂꯒ ꯍꯤꯛ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯖ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯕꯗꯨꯗ ꯁꯣꯐꯥ ꯀꯥꯔꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯕꯥꯊꯔꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯕꯥꯊꯔꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯃꯌꯥꯗꯨꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯀꯧꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯏꯁꯩ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯄꯤꯛꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯏ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯃꯅꯥꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯏ꯫ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯦꯟꯈꯤꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯏꯁꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯣꯡꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯉꯥꯊꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯗꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯖ, ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯕꯣ? ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯍꯜꯂꯕ꯭ꯔꯣ?